Mida teha, kui teile väljastatud toidupakis ei ole kohvi? Juua lihtsalt niisama kuuma vett või valmistada endale mingi alternatiivne keelekaste. Näiteks võililledest. Võilille kasvab meil igal pool ja võilille on praktiliselt 3-4 aastast väga lihtne ära tunda. Ja võilill on tervenisti söödav, aga joogivalmistamiseks, põhimõtteliselt saad kasutada õisi, aga täna me kasutame juurt. Selleks otsite ühe suurema võilille. Katsute ta maa seest niimoodi välja saada, et juur võimalikult terveks jääks. Ja siis ega muud ei olegi, kui eemaldate selle pealisosa, paned kõrvale. Ja siis selle juurika puhastate ära mustasest mullast pürtsu veega. Ja siis need väiksed küljeharud, nendest ei ole teil väga palju kasu. Et need te siis eemaldate ära. Päris kohvi ta nüüd ei ole, aga selline alternatiiv on ikkagi parem kui lihtsalt niisama kuuma vett juua. Ja nüüd olete pealise eemaldanud, puhtaks teinud enam vähem. Lõikate ta juppideks sellisteks paari sentimeetristeks tükkideks. Ja panete ta kuivale pannile. Panni asetate siis lõkkele. Selle asja mõte on see, et kui kõigi võile juures teeb nii sama ka teejooki teha, siis see kuiva panniga tule peal kerge röst annab talle omapärase iseloomuliku maitse. Ja ega muud ei olegi, kui lasete ta siis nii kaua seal olla, kui need muutuvad selliseks krõbedaks ja mõnusaks. Et see röstimine võib võtta natuke aega, aga kui te olete ennast mõnusalt laagrisse sätinud, siis pole vast nii hull. Röstimise mõte on tegelikult see, et te eraldate sellest juurikast liigse niiskuse. Ja just sellepärast kuiva panni peal, et kui te paneksite sinna mingit märgainet või mingit õli, et siis ta hakkaks praadima ja siis see poleks see. Kuivalt röstimine, siis sellega eraldub niiskus. Ja niiskuse eraldamine on edasises käitlemises nagu väga oluline. Aga võtame seda tulelt ära. Nii. Juurikad on sellised juba krõbedad, kergelt krõbisevad siin. Ja järgmine etapp siis selle kohvijoogi valmistamise juures on siis nende peenestamine. Ja seda võib kindlasti ka noaga teha. Aga võib olla lihtsam on nagu kergelt uhmerdada. Ilusti krõbiseb. Te saate selle peenemaks, nagu päris kohvi on peene. Loomulikult jah, et oluline on siin juures tähele panna või mõelda selle peale, et te olete ikkagi välitingimustes, et siis te ei pea seda sama peeneks ajama, kui kodus näiteks kohviveskiga saab. Metsas teil kohviveskid kaasas ei ole enamasti, siis teete käepärastest vahenditest selle. Niimoodi surute need tükid väiksemaks laiali ja selle mõjul ka siis eraldub pärast see maitse paremini teie joogisees. Ja kui te olete selle ära uhmerdanud kenasti sellisesse mastaapi nagu teil vaja on, siis ega muud ei olegi, kui võtate oma tassi, võtate siit seda võilile, puru natukene, juurepuru, mida te nii hoolikalt olete valmistanud. Panete mõne tassi sellest kogusest, mis me siin tegime. Sellest saab 3-4 inimest tõenäoliselt endale hommikuse sõmu. Ja järgmiseks siis vesi peale. Oma joogile. Mitte meil oli muule. Targem on siis kinnast kasutada vee eemaldamiseks lõkkelt. Patelok võib olla üsna kuum. Ongi. Ja panete vee peale.
Ja jätate ta tõmbama natukeseks ajaks. Võt, selline meie hommiku kohvijook sai. Tehke järgi.